Hopi bon. Hopi bon, mi tin ku bisa ku ta un team a hasiele, a hasi assessmentnan. E team aki a koordiná hopi bon, a entrevistá e hendenan i nan a hasi un proposishon ku nos ta tin dolé kabes kuné. Ni e hendenan ku nan hasi un proposishon no ta tin dolé kabes kuné pasobra e reglanan tabata delantá pone riba mesa kon nos proseso ta bai i e proseso kanda transparente, tur hende por a volge. Anto basá riba esei nos a yega na un lista sin dolor di kabes manera bo ta tende aki aya. Nos partido ta pará pa e parti sosial progresivo. Ke mendi nos no ta komunista, pero sí nos ta konsentrá hopi riba tur e aspektonan sosial di nos komunidat. Men nos ta kere den un estado di derechi, pero nos ta kere den igualidad, nos ta kere den participacion, nos ta kere den empoderacion di hende pa e hende carga su responsabilidad y carga responsabilidad hunto comparti, no pa un grupo di hende ta cay afo pa cierto limitacionnan. Bon, nos tin cu bisa, den momento cu nos a dicidi cu nos ta bay eleccion, ya nos ta tin un plan completo caba, so nos a realisa cu nos por alcansa tur esakinan. Nos a hasi nos investigashonnan, nos a kuminsá pa reklutá miembronan, nos tin un kantidat basta grandi di miembronan, mas di mitar di loke bo tin mester pa partisipá. Nos tin un grupo grandi ku ta simpatisá ku Partido Kas i mi tin ku bisa ku na e momentunan aki e strategia ta kanando hopi bon. Pasobra nos ta pasando den diferente areanan di Kòrsou, barionan di Kòrsou i nos ta haña akohido i hendenan mes ta bisa nos nan mes ta ku e kaminda pa bai pa dia 30 i 31 pa duna nos e sosten di e 800, mas ke 800 votonan ku nos tin mester i tambe nos ta konta ku un grupo bastante grandi, kada dia ta birando mas grandi pa ku dia 19 nan depositá nan voto riba Movementu Kas.